Kuki singna blockade chattharakpadagi FNCC ga leingakka yasinaba purakpadagi khongjang handokre mamang thagi taranipan foot hills naga coordination committee na nagagi area da sugi delegate camp sing sajilakpa yaroi amasung German tiger road haina mingthonba lambina chingba sanjilakpa yaroi haibaga loinana nagagi area da poppy pambi thabasu yaroi haiduna naga singna hundaba chingkhong singa da lambi tingbai khongjang changsilakiba adu ngarang ayuktagi working committee on Kuki civil society organization na National Highway 2 da matang kaktana economic blockade ki khongjang changsilakpagi FNCC ga leingakki marakta mifam pangthoktuna khanabada yasinaba purakpadagi FNCC ki khongjang khudaktagi handokre nakal ani gi mifam asigi matung inna yana cheron amasung khoyek pinakhi yana cheron asigi matung inna leingakki makaidagi German tiger road mingthonduna semgalakpada ayaba pikiba laite amasung phibam du yengsilaba matungda mathau taba legal action sing lokhotkani hairi Thadau NP Manipur ge thawong Kuki NP na pendre Kuki luchingba singa ayaba yaodana thabak torakpa sing Kuki gi yengnabani logani Kuki NP Thadau NP Manipur team gi miyoi 13 na saba mihut kangbu ama handak Imphal chatuna maitai CSO singa unaduna wari sanakiba adubu Kuki NP Manipur na kana yaningda phungdoragli Kuki NP Manipur na thadorakpa cherol amada legitimate oiba Kuki luchingba singa ayaba yaodana Thadau NP Manipur amasung lanai miyoi sing natraga entity amatana Kuki miyangge mahut sin bahona raglabadi makhoi bu Kuki miyangge yengnabani haina logani hairi pistok ki mingda hojiki oriba matam amadi phibam asida Imphal chatpa haibasi serious oiba question amane maramdi Kuki misa miyoi kya hoji awaba kaya mayoknari miyoi kya na mayum laitana relief camp sing da changjapam logana lairi amadi miyoi kya hapikre pumnama asigi atumba wild phangnaba apunbagi pangal sagakadaba matam asida unauthorized oiba moongda dialogue chathanaba honnaba ase atumba khongthang ama natte hairi tokhai tabagi wakal leiba miyoi sing miyamgi thajaba hatpa miyoi sing amadi masana masabu luchingbani haiba miyoi natraga mihut singna kaidawnungda ingtapa purakpa ngamgadaba nate community yaba miyoi singna mihut ama oiduna wari sanaraba matamda Kuki miyamna mayoknariba awaba si kokpa ngamgadabani maram asina asengba Kuki miyamgi voice khaktamak tabiyu community gi demand bu nathaiduna punaba honnariba singi watabiganu hainasu Kuki NP Manipur na makhatana phungdorakli icha hat khibada chenaba sing mara laite hairagadi ichana aranba tarabanina mama ai oina hatokpiro karuna icha hat khibada chenabani haina faba singna achumbani mara laitabani hairagadi ichana aranba tarabanina mama ai so hatokpiro haina laikidraba maitai salai tiam ls liogi apokpi tiam karuna na pendaba wafum kya phungdokre Sahi asigi July 3 nupi amana thangna thinbadagi laikidraba maitai salai tiam ls lio mihar kamari leinana palace compound leiba sirichiri govindaji taba lambi da phangkiba wakat mifam amada laikidrabigi apokpi tiam karunana haikibada mahaki masan pada mahaki masa hapada chenaba singna ngasidi atumbani mara laitabani haire makoina mara laitaba oiragadi lalibasi mama ai oina tahaure Pakiba makhoigi masa sengdi matam khara khaktani uba phangloidaba matam khara leiraga belda oirabasu tholakani tha khara leiraga uba phangani adubu aigi isadi hapikhrabani na handak mapokki oina uba phanglaroi sikhraba isa ubasu phangaloidabana aranba tahauraba mama aisu hatpiro isaga punna laimina jarurage isa leitrabani na hingbagi wahanthoksu leitre isagi mi hatka mari leinena je sisiamda wakan mi pham bakaya leiba wathok ohen baba ma aina ya Sinkide, Mingonda awaba piba pamde, hauzik logi matungina mara leba sing police na fabani, masida CSO club sagat patawaning day, madugi mahuta, CSO amadi club na atumba wild putopada mateng pangbiyo haike, wakat mi pamadu da charugi akiba, laikagi, mera paibigi secretary yumnam, ibe yaiman haikibada, Maitai salai tiam ls liogi mihat asida senabani haiba taibangan bikauba ama pulis na paraba matungda mahak mara laite mahak pulana lamjing bani hyriba si karamna hyribano makoi miyoi mari mangagi geng khupu aduna lio bukak thoklaga athapa mafamda puraga lautunaraga hatkibani laikhidraba liogi apokpi amasung miyamna achumbagi dama wakatpani hairaduna kotna mihat asigi achumba wayan puthokpiyo haike